Lorganizasyon ki regroup sosyete sivil, CEPS, i donn zot reaksyon lo Bidze 2019. Proze lagrandisman e reabilitasyon Por Victoria pou demare byento, kontrakter Seselwa pou kapab partisip dan prosedir tender. Gouvernman pou lannen prosenn enpoz en taks lo bann propriyete ki bann etranze i annan isi. E dan Forum Lape Paris, Prezidan Danny Faure in met lanfaz lo lenportans ganny finansman pour finans bann proze soutenab an faver lekonomi ble, e dirizan Lalmanny e Lafrans in demande ki i annan en lapros ini an faver lape dan lemonn. Nou vin dan detay aprezan. Lorganizasyon ki regroup sosyete sivil, CEPS, i dir ki gouvernman i devret priyoritiz plis lo fason ki larzan i ganny depanse e ki i annan plis travay ki sosyete sivil ti kapab fer olye pran resours lezot departman. Chairman Board CEPS in dir sa ozordi letan in donn son reaksyon lo Bidze 2019. Sa ti dan en konferans lapres ki ti fer kot lasal konferans CEPS menm, Orion Mall. Lamazorite lafors travayer Sesel i travay dan sekter prive. Sa i anviron 74%. E 21% lafors travayer i travay dan sekter piblik. Dan en konferans lapres ozordi, lorganizasyon ki regroup sosyete sivil, CEPS, in dir ki sa logmantasyon de saler ek sa allowance long service ki pou tous zis sa 21% travayer, i enn ki pa zis lo sa mazorite ki dan sekter prive. Eski gouvernman i pe reprezant zis gouvernman, i pa pe reprezant pei antye? Eski napa en lot fason ki tou dimoun i benefisye anba sa long service allowance? Napa en polisi nasyonal ki kapab ganny etabli ki private sector osi i kapab partisip ladan? E la nou konnen pour dir private sector ti annan en leokri lo 13 month salary. Petet annan en lanvironnman ki private sector i kapab benefisye en pti pe plis, kot zot osi zot kapab entrodwir sa 5% increase avek sa long service allowance pour zot bann staff, akoz nou santi pour dir private sector ki dan main moter dan lekonomi Sesel, e se zot ki kontribye plis, e sa bann travayer mon santi pour ale en pti pe unfair ki zot, zot pa pe benefisye anba la. Zisteman, CEPS in osi souliny plizyer keksoz ki zot in dir gouvernman i devret revwar dan sekter prive. Sa i taks CSR lo bann biznes ek service charge ki travayer i gannyen. Zot dir ki i paret annan serten labi ki pe arive, alor i neseser pour regard li de pli pre. Size SBFA ti osi ganny adrese, sirtou la ki i pe al fermen. CEPS in dir ki sa i en legzanp diplikasyon ki'n annan. Sa agency li menm li, i pe dissolve, me konsern nou bann manm se ki, ki arive ek tou sa bann loan ki ti'n ganny write off ki pa'n peye. Eski gouvernman pe met an plas, e mon konnen nou bann sitwayen, nou bann manm pe obzerve, ki mannyer pour kapab rekolekte sa bann larzan. CEPS in osi dir ki sa nouvo taks lo bann prodwi ki annan en serten nivo disik ek sa logmantasyon dan taks lo bann prodwi taba i en bon keksoz. Me zot in dir ki i devret annan plis sansibilizasyon avek manm piblik. Nou santi pour dir zis pour mansyonn sa dan Bidze i pa ase. Bezwen annan bann progranm edikatif, bezwen annan bann progranm konkret, serye, lo teren, ki bezwen ganny fer pour kontinyelman edik nou bann popilasyon, bann zenn, e sosyete sivil, nou santi nou kapab antre la. Sa bann taks pe ganny anmase, pourkwa pa nou pe rekomann gouvernman ki zot fer en trust fund, ki bann NGOs, bann diferan stakeholders i kapab ganny akse avek, pour organiz bann aktivite edikasyonnel, bann aktivite fizik ki kapab fer sir nou pa zis dir, me selman nou met li an pratik, nou anvi redwir konsonmasyon disik ek bann prodwi taba. CEPS in osi koz lo bann kontra prive SPTC, kot in dir ki lasosyasyon bann omnibus ti osi kapab ganny konsidere. Secondary Road, zot anvi dan Omnibus Association. Me pa sa ki nou pe demande nou, Omnibus Association. Nou ti pe regard en pti pe sa bann kontra lotel ki zot in pare pour kapab delivre sa servis. E la nou pe demande ki i annan en dyalog ant SPTC e Omnibus Association pour gete ki mannyer kapab antre lo sa diskisyon. Lo size lapovrete, zot in dir ki gouvernman i devret annan bann mezir pli stratezik pour fer fas avek bann defi sosyal e ki zot devret rode ki mannyer dimoun i ganny touse direkteman. CEPS in osi dekrir sa taks lo preskripsyon ki gouvernman i anvi enplimante konman en bon keksoz e ki sa i ava en loportinite pour montre manm piblik lenportans swen lasante. Sa i osi en size ki zot dir i devret annan plis ledikasyon lo la. E zisteman, ozordi, deba lo Bidze 2019 dan Lasanble Nasyonal in terminen, e demen, Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik pou donn son repons, e bann manm Lasanble pou vot lo prensip e merit sa Bidze. E apre sa, Lasanble pou al dan staz komite kot bann diferan minister, departman e lazans gouvernman pou eksplik e defann zot alokasyon dan Bidze. Kontrakter lokal pou annan drwa partisip dan tender pour proze lagrandisman e reabilitasyon Por Victoria, me zot pou bezwen swiv norm e regilasyon Linyon Eropeen. Se reprezantan Labank Lenvestisman Eropeen ki'n donn sa presizyon pandan en vizit ki en delegasyon Linyon Eropeen ti fer kot Por Victoria Vandredi pase. Proze ki pe finanse par Linyon Eropeen pour anviron 34 milyon ero ti lanse an Avril sa lannen e i ekspekte terminen an 2021. Lagrandisman e reabilitasyon Por Victoria pou fer an de faz. Enn, i pou agrandi par 40 met grander an deor de lanmer, sa i a fer annan plis lespas teren. Sef Egzekitif Lotorite Por Lapes, Commodore Paul O'Doul, ti donn sa leksplikasyon pandan ki delegasyon Linyon Eropeen ki ti dan pei pour dyalog politik 2018 ti fer en vizit kot Por Victoria. Sesel pa pou zanmen vin en pwen transportasyon, se pa vre. Nou pa kapab mazin lo la. Me nou devlopman i fer ki deza sa ki nou pe enporte, nou napa ase plas pour nou mete. Si ou war, si ou mars en pe la, ou a war ki nou'n deza konmans met kontener, Land Marine in pran en bout laba kot Coast Guard, menm kot lapolis ti ete laba, in fini pran pour mete, akoz nepli annan plas la isi. Dezyenm faz pou agrandi par 600 met longer dan direksyon kot ansyen baz gard lakot ti ete. Sa pou fer plas pour plis bato koste avek por. Commodore O'Doul ti donn legzanp bato krwazyer Queen Elizabeth ki'n deza antre dan Por Victoria. Si sa cruise ship i la a sa moman la, nou bezwen kit bann bato kargo e kit bann bato lapes e kit bann reefer deor e i pa kapab vin operate. Par kont, ler nou annan azout ankor e ganny li 600 met, ou a ganny en Queen Elizabeth la, epi sa ou a ganny ankor 300 met ki ou kapab kontinyen resevwar kargo e pouvwar remet bann kargo lo bann bato pour leksportasyon. Larzan pour sa proze i sorti kot Linyon Eropeen pour en sonm anviron 34 milyon ero. Sesel in ganny en don 5 milyon ero avek Linyon Eropeen, 16.5 milyon ero konman loan avek Agence Française de Développement e 12.5 milyon ero konman loan avek Labank Lenvestisman Eropeen. Tender pour proze lagrandisman Por Victoria pou ouver pour tou kontrakter, enkli bann Sesel, me zot pou bezwen swiv bann norm e regilasyon Linyon Eropeen. Reprezantan Labank Lenvestisman Eropeen, Mark Leissner, i donn presizyon. If Seychelles companies put in the best offer for the best quality and the best price, they can finance or do 100% of the project. And also, if other international contractors are procured, I think in many cases they would typically subcontract with Seychelles companies simply because they are on the ground, they know the circumstances, and in most cases they would probably be cheaper than when everyone has to be brought from abroad. Delegasyon Linyon Eropeen ansanm avek delegasyon Sesel ti osi fer en pti letour dan bato pour vwar lespas kot lagrandisman Por Victoria pou ete. Vi ki Lafrans pe donn anviron lanmwatye total larzan, 16.5 milyon ero, konman loan sorti kot Agence Française de Développement, Anbasader Lafrans pour Sesel, Lionel Majesté-Larouille, in dir ki proze Por Victoria i en lasirans pour lavenir. Pour l'Agence française de développement, qui a bien étudié évidemment le dossier, que la meilleure façon d'aider le peuple seychellois était de essayer de construire quelque chose pour bâtir l'avenir. Et cet avenir, il est évidemment dans le port, qui accueillera non seulement des plus gros bateaux de pêche, pour le traitement aussi du poisson qu'exportent les Seychelles, mais aussi tous les touristes qui viennent par des bateaux de croisière et qui méritent d'avoir un accueil, l'accueil chaleureux des Seychellois qui commence par le port. Minis responsab pour por ek lamarin, Didier Doglé, in dir ki lagrandisman Por Victoria i enportan pour ki sa por i reste lo menm nivo ki lezot por dan larezyon. Ler mon regard, par egzanp, bann gran por, zot deza bokou pli avanse ki nou, lo kote kot fasilite i konsernen. E i enportan pour dir Sesel osi, i osi lev son nivo. E nou moderniz nou por, ki nou osi nou fonksyonn preski lo menm nivo avek bann lezot por ki bokou pli gran e ki deza annan bann lekipman tre avanse. Proze lagrandisman e reabilitasyon Por Victoria i ekspekte terminen an 2021. Tou detay konsernan sa proze i lo sit web Linyon Eropeen. Bato Diamond Ace in kit pei Sanmdi swar apre plis ki 2 mwan ki in fer isi. Lotorite por ti fer sa lanons lo son paz Facebook yer. E SBC in esey kontakte sa lotorite pour ganny plis detay lo bann kondisyon e negosyasyon ki'n fer avan sa bato i kit pei. Me ziska prezan nou pa ankor ganny en interview. Nou a rapel ki sete le 24 Out ki bato Kenyan Diamond Ace ti mont lo brizan an deor Por Victoria. E malgre plizyer lesey pour tir li, parmi en loperasyon ki ti koz lanmor Kaptenn Pierre Grandcourt, sete selman 2 mwan pli tar, ver lafen Septanm, ki ti kapab finalman sorti. Dan dernyen interview ki SBC ti fer lo size sa bato, son propriyeter ki ti'n vini sorti Kenya ti dir ki i pe ganny difikilte pour retourn avek son bato dan son pei akoz ti napa ase larzan pour pey sa sonm 500 000 roupi ki kontrakter ti pe sarz li pour fer serten pti reparasyon lo bato. I ti dir ki kontrakter in sezi lelis bato ziska ki i ti pey sa sonm. Pour letan ki in fer lo brizan e osi dan por, propriyeter sa bato ti'n dir ki ti'n osi ganny sarze plizyer lezot fre, parmi plis ki 1.2 milyon roupi anver lotorite por e osi 10 000 dolar konman en fre lanvironnman. An Avril lannen prosenn, gouvernman pou enpoz en taks 0.25% lo bann propriyete ki bann etranze i annan isi. Sa taks pou ganny kalkile lo valer marse sak propriyete e bann etranze pou bezwen pey sa taks toulezan. Depite Sekreter Konsey Minis ek bann zafer enstitisyonnel i dir ki sa pou enkli propriyete rezidansyel, lakonpannyen e bann propriyete ki'n pas bay lo la. Sa polisi i ekspekte ganny anmennen devan Lasanble an Fevriye lannen prosenn. Market value ki sipoze normalman pli o ki the price of purchase. E ler in ganny defini par son propriyeter, i pou ganny kontrole par SRC ek Registrar, ek osi MHILT pour kolabor ek SRC pour li kapab fer sir ki nou pa ganny en sou-evalyasyon sa market value. Sak 5 an, pou annan en reevalyasyon sa market value akoz of the increase in real estate. Konsey Minis in aprouv en polisi nasyonal baze lo lazenes. Sa i avek bi anmenn tou bann partener ansanm pour permet zot zwe en rol aktiv pour kree en lanvironnman konvenab pour bann zenn Sesel. Pour ki Konsey Nasyonal pour Lazenes i kapab ankadre byen bann zenn, zot bezwen led bann diferan partner pour ede avek lenplimantasyon Polisi Nasyonal pour Lazenes ki pou konmans enplimante sa lannen e ale ziska 2023. Sa polisi i fer provizyon pour ki Minister Ledikasyon, Lasante, Lanplwa ek Departman Lazenes i travay ansanm pour vwar bann defi ki pe afekte bann zenn dan zot devlopman. Depite Sekreter pour Polisi Konsey Minis, Madanm Margaret Pillay, i dir ki bi se pour fer sir ki napa zenn ki ganny kit deryer. Bokou defi sosyal, drog konman en premye, lezot maladi ki ganny transmet, e lezot ankor. So, anba sa polisi, i ava annan bann aksyon ki ava ganny pran pour fer sir ki sa sansibilizasyon i kontinyen, sa ledikasyon i kontinyen, e sa sipor pour nou bann zenn sorti dan bann fleo sosyal, dan bann sitiyasyon difisil. So sa, pour ankadre zot pli byen, si oule. Nou bann zenn i entelizan an term linovasyon, zot annan bokou lide ki kalite pti biznes nou kapab fer. So, konman nou anmenn zot, nou donn zot sa konpetans ki neseser e apre nou donn zot sa loportinite pour zot epanouir dan sa sekter, ki benefis i pour zot, me benefis i pour pei osi an zeneral. Sosyete sivil pe travay pour angaz tou dimoun dan lakominote dan bann aktivite volonter. Sa polisi i fer provizyon pour ankouraz plis travay volonter e anmenn bann partner ansanm pour zot kapab ed bann zenn devlop bann bon valer moral e spirityel. En lot konponan anba sa polisi i lenformasyon teknolozi. Madanm Pillay i dir ki sa lannen in annan bokou ka kot dimoun in mal servi rezo sosyal e sa in annan lenpak negativ lo sosyete. Sansibiliz dimoun e sirtou bann zenn lo bon fason pour servi sa teknolozi ki a nou dispozisyon. Pour sansibiliz zot lo bann bon keksoz ki annan dan sa teknolozi ki zot kapab servi pour zot devlopman, pour zot ledikasyon, pour zot kominikasyon avek zot bann zanmi e lemonn eksteryer, me osi pour kontinyen servi teknolozi pour devlopman, pour linovasyon osi. Bann biznes i kapab osi ofer zot kontribisyon responsabilite sosyal, CSR, pour ede ankadre bann zenn avek bi ed Konsey Nasyonal pour Lazenes enplimant sa polisi. En group zabitan ki reste dan zanmirant semen PUC dan distrik Baie Ste Anne Praslin e ki transpor pa ariv obor zot lakaz pou byento benefisye avek en nouvo semen. Sa proze pe ekspekte ganny finansman gouvernman Lenn. En delegasyon ki ti konpri O Komiser Lenn dan pei, Dokter Ausaf Sayeed, Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal, Marie-Céline Vidot, Administrater Distrik Baie Ste Anne, Dennis Anta, parmi lezot o zofisye ti vizit sa landrwa resaman. An tou, sa semen pou benefisye sis fanmir e tousala in posib gras a en rezidan sa distrik, Max Bonte, ki'n volonter pour donn son later pour semen pas lo la e ki li menm li i pou benefisye avek sa fasilite. Non, mon santi konmansman, i en konmansman. I en lavans. Ou konpran? Akoz mwan, mon se dan montanny. I annan en bon pe letan, mon kot lot brans, lot pou ed mwan dan en fason. Pa zis mwan, sa bann dimoun ki reste la. Ou konpran? Toultan, zot pa'n pran serye. La mon war pour dir pran serye. Malgre in fer pti bout ki la, mon kontan. Ou konpran? Omwen, i annan en konmansman. Pour ki'n swiv bilten, mersi, a la prosenn fwa.